Suba linggah ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena-kenang ping kuda kana bakat jok cek-cek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kada kersa mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ke bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedékan ini liang bayu. Ini beraga perlu banyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ngulah-ngulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan nying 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 nying. Nona nona nona. Wah, montoan kalina beraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur-lacur lah bersama, sugih-sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Dini bo liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané. Yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema memeto né, né? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ke PKB. Ngudiang ada céléng ke PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Saya nggak milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor malah demen kéto. Oh. Ija, cang ija ada céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngena tadi. Kéngkénang awak alah matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Sing ada bisa sing nepukin, kéngkén dulu kéto. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin, dah. Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendre, céléng to. Adi cing orang putih langah-langah, nah, sangu ngitang ki. Artiné cang ngomong aja cai, kéto. Oh, oh, bener, artiné ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah, cangé soal biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong sama Dori to cang sing demen. Oh, kéto. Ci lah, terus terang lah orang kejelekan cang. Cang ada ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh. Mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké diantem sih. Lah tumbén to dan jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orang lengisé naik. Cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Eh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang ngedil orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kekaplakan bungut sih. Baru kéné loh. Ayo udah mahal ya udah. Yang buat di sor jaguré minta mahal. Pinjamannya kalian né, Bang Pis hasil ide. Upah nyagur kok kita. Duh kéto carané, né mara otak céléng beneh né. Ngacang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak. Yén kerlaya basang céléngé, céléng to termasuk raja. Ngomong yuk, ngit gitu. Tuh penyeroané seret, gitu. Mabuk ajang-ajangan. Béok kang di piringné, bréok kang piringné. Dija bréok kang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecah kaundas pindah nang telu. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot, bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Cai bedak pasang itu berpikir kéngkén mayah kreditan mani. Dengan to ben layah basangné ben yang ngebel. Wih, gitu. Kowen pelayané seret ngaba capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh, kesampatan. Eh, pang bersih. Pang sing pules ini ke raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nih, paling-paling di aja ke sumur. Yén to maka selang kompresor. Prés, asa kena jitné jut, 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 jut. Komprés, asa kena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, iya kesong jitné. Sakala bungker ikoné jut, jut. Kotorané masampatan mapunduh, subut. Duh, makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran ciné taén makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena ciné. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Mani. Eh, magoréng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, agono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jadi ngamat. Ada anak lajang sumaga masem kedék. Paling-paling né sumaga né. Sumaga né. Dudit, dudit, dudit. Lok, pahit to. Eh, adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, dudit, dudit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesu anggi to? Kotoran céléngé. Karena pesu anggi bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan mesuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Eh, bercermin. Mekiré ke PKB kan 10 kali cang uli tuni to. Satu hari? Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé? Hah? Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané orang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén ja akas canging dur telabai kagét. Né akas canging, né punya canging, né besu akasné. Babar ke ya gublik, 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 gublik. Kadang-kadang celana ngasut blugu, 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 blugu. Suéca wijine Softex ngasut blugu, blugu, blugu. Nah, nah, nah. Di kéné jine, nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing dadi nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jangare pelung. Nasne injun. Yén kenyotol Maman Dajo, lod pelung nas. Ke marga-marga né ngalih Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, gitu sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, bogosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol. Tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken ke dagang siapé. Matanya, "Gus, né siap sayur beli, nengkik né meli." Wéh, belum jangare, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupin jit siap. Kéné cara né jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, Lén. Sangkala deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné jani ba madok siapé. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Né bulan Juli né, Agustus. Hah? Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Ané madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Badu né sing ngenén saya. Waduh kan besik luung né. Hah? Waditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, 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 cang maan undangan pejabat tuh, ngelah gaé, anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Nah, cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal pas terlalu menep-menep. Jelék cangé ci nepukin tuh. Bener. Gitu. Melah ciné cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngaku ban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan tidak-tidak adep. Ya ngomong, ya ngajakin. Men biasané. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bencingan. Sing tawang ranu makolem. Lén kén bojog itu ngajak I Pétruk. Artinya, Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Né ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada kéto aneh ciné dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén jan jani kén cai, Lar? Yén patutné Palungguh Cokor I Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti song jit sia. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Boleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong céléng. Muji mak gaéné. Kemudian dipuji gaé. Dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nalarné? Au. Biasa mau ngelah mangin-mangin tuh. Apa né? Rezeki sing dadi ban ngelidin aja. Yang mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kan Wagung. Lho, néh pis 5.000, dum san injak dua sing gitu. Ada di ngaraos gitu. Sing ya di ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né nanané. Bocah di sing kau kino. Wayan. Kegiatan mau. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tuh. Cai suud ngamah di perantanan. Umah piring kejang. Wah. Cang ora ngumah piring ya. Hah? Ora ngumah piring kan itu. Sing jauh kudang ribu, man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan ngumah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang ngumah mah bisa lengah nak cang. Dia bawa ke Tanjung dah sih. Nyoman. Man. Itu tuh. Mai aja, Man. Oh ya, misalnya. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balin mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman kén, bebalain apa tuh? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan udah takon ini. Itu kan konsentrasinya hilang. Bebe, men cobakan, men cobakan. Manis. Eh, manis aja nih. Manis nih. Bisi gula ya. Hah? Gula bisi. Sing kotoran raja nih, nih. Wah, sing, lén. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa aja apa? Didik. Cara jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bang cang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno mijagan, pang ada ajak cang meno makeneh, kéto to, Bang. Né mara lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Do pang makelo idup, do bang idih, si bangka di Bali. Oh, sing bang cang. Bangka ci. Hah? Yén bang cang, cai, mara bangka to, Bang. Wih. Adi modél kéto di. Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né macam apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Si sing meli, cak. Sing meli. Ah. Bisa tilap, bisa jumah. Yén ngelah. Wayan. Uluk. Ah. Gelah suud mukorat nang siam wé lah. Ah, sing alih gaé. Bin mani semengan aja kén nangkil ka griya, Dul. Nang ujang ka griya. Gaé né modél-modél banget aja. Terus suud mukoratan né cang né nyiam WC-né. Udah sebat. Mon pang sing sebat kénkén. Apa nama sing icang dong, udah ci jang kok memedih, belisan dong. Oyong ai bene dini, kena cang aliang makanan soro pahit-pahit. Kucing mang itu. Ah, nah. Ngoyong ini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oh, gitu lah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pahit-pahit makan. Alar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiangé saroné pahit-pahit, don bluntas. Babakan gulé gitu. Dadi kéto ci ngorta. I Pétruk icén adu jinak tiang ten. Pidan cang mai Pétruk pipis. Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, bemisi bati, nu pata. Sih, pang berak sing ada cang. Lah kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara di nikaina kan Dwagung nipis gitu ya. 5.000 ngopis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mampis. Mana iya mampis? Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pengadukan. Ci adu ngajak gelah. Begitu ini rela tuh, pang karuan iya mampis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak bungut nasi. Lar! Ubar, Lar! Ujuk alak itu nguber-nguber dah. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkap. Yo nama katena jak setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip tuh. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Cek kemplong las deh. Ya, kan kamplengan nasi bunguté lantang tuh plak pang pedel lah tuh. Kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kéné. Hau. Nggih. Nah. Aduh. Nangkep sing bisa. Mula tan bisa tan nangkep. Aduh, baru bisa ngedék. Oyong-oyong nih. Ini kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pak ada suung ini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyek yén teka cang nyagur malu. Nggih. Siap. Yén bos siap sing ada suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong. Nih, niki. Aduh. Aduh. Ini kepung nasi, Pétruk ada. Belum sering andon. Ini aku ser. Nah, dolar kampuang. Angkat sih udah lama. Lawan, lawan. Yang mula ciwanen lan ada yang keririan sila. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Ayo. Adi ci milu bah. Yang makeled lu. Iraga tendang dolar ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Bojog ci. Di sange. Pidan cang mang cipis 5 tali, pidan. Ya? Pidan cang mang cipis. Sudah kénten. I dolar. Bungut lantang ci bungut pengadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pengadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Ah, to mara kurang pengertian né bungut I Topok kan to. Adi orang ki kurang pengertian ya, adi. Kéngkén, kéngkén, nah, ngerti to. Ko Déwa ngandika titiang. Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mrika titiang ka puri. Benar. Mriki titiang makan dolar. Lar nipis. Nah, dong. Eh, diajang sing selamat sekali cang Mang Pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar nipis. Né apa no ciné? Pis bener, Cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos dua menjadi dua. Kadang kéto cai. Biasa sana mata kéto. Ijo Man Pis. Hei, dija Man Pis? Ya. Dija Man Pis? Dia nak ngempuk celengan. Celengan. Bang, satu sudah di Mang Bali. Dija cing jang celengan? Beten longan pulasan iya lé. Léklé ditu jang. Maksud titiang kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala beten longan pulas ia jang ya. Oh, gitu. Adi not sih jelas. Iya, kira. Léklé meneng ngejang celengan di pisaga. Lah kecang merecang nyop tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting dah sih. Misi 5000. Nih, 2000. Udah kan 2000 nih. Nih celengan sini nyewa kamar nih. Ngekos celengan cangé, buat. Modern begini tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pet pradeng lah pianak, kelih pianak ci masekolah di Bandung. Nggih. Bén pidan sing ci lah umah nyewa ci umah kos dana. Oh, ganda. Celengan ci patut jani yang lah ci beburon, sing ci lah karang ngoyong beburon ci nyewa ci karang. Men beburon iya né jumah titiang né ngamah tuh. Tagih né sewana. Aduh. Ci nguba dolong, kirik, jumah cang né ngamah. Bukan ti gedé-gedé, jani bayah belin mamang. Cai dé ngelah kena ngekosang. Adi bang amah yo di. Cang sing bisa bahasa dolong. Nih, bayangkan. 2000. Bang Wang, Wang 1000 dong. Lar. Ya. Bro. Cai mamarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedem ci. Né pis cai kontang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2500. 20% tuh. Terus ongkos kita makan tidur itu. Meraga megaé ini tuh, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosnya. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton apa ada nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Ya. Ngene, jual, jual, jual. Jual, Ci. Aduh, kembali. 5000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5000 dong. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Lar. Aduh. Ibon jangan jeredeng. Oh, kénten aja ngeremek kéto nih ngeraos. Woi. Pamitan lugra. Pamitan lugra titiang parekan. Durus medal, pelungguh dewa ketangkilan antuk titiang sareng. Titiang ngiring sumamargani anak. Duduk. Ah. Mangda nénten titiang keni duduk. Nah, kénkén matur misi makledat, makledut kéto. Titiang gégean, tuh. Uling pidan gegian lah. Uli sekat tumbuh ubané pesu gegiané kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lah. Dusta. Sakadi rentah wacana ibu sampun titiang. Ngundang ka luar negara sampun. Panjak naler sampun. Yén ka luar negara semeton ibu, semeton yayi sampun. Yén ipun panjak pun. Mungguing para panjak sami sampun dauhané mang dadi gelis pacang aturang ayah mungguing kaya Aryan Palungguh Cokor. Galah panjak menawi mangkin. Pamekas I Déwa. Apan Praratu liu lakar ngrauh kurenan I Déwa. Suud malu I Déwa gerada gruber buka kéné. Pang sing sangkaning prilaksanan I Déwa kelawan parekané. Sida rerat Puri Sinuraja. Hoi, hoi. Wénten kami utung. Liu, liu. 2 juta liuné. Orin mai. Ana mriki. Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah. Menawi